autoridades de cada frontera, similar a las elecciones constitucionales, que aplicamos los valores de la democracia como el respeto, certeza, legalidad, igualdad, transparencia e imparcialidad. 12 años viviendo con valores. Instituto Estatal Electoral de Nayarit. ¡Qué trabajadora anda, comadre! Pues cómo no, desde que elegimos al gobierno de la República que queremos